Inscription pour les 13 portes de la ville. À Ferdinand Brunetière. Pour la porte des prêtresses. Prêtresses, relevez au-dessus des genoux vos robes d'argent clair que le soir rose et doux, nuance du reflet de sa plus tiède lune. Saignez vos fronts, lavez vos mains, prenez vos urnes, pleines d'abeilles d'or et de papillons noirs, nouez vos tresses en riant dans le miroir, et brisez le cristal qui vous a reflété, riante, dans son eau, lointaine et nattée. Puis, deux à deux, sortez dans la nuit qui s'étoile. Et, si le vent tout bas chuchote dans vos voiles, en silence marchez par la blancheur des rues, emportant, tour à tour, sur vos épaules nues, l'idole aux yeux de jaspe vert qu'une fois lent, vous promenez autour de la ville, à pas lents, dans le sommeil en fleurs de la campagne calme. Buvez à la fontaine où vous cueillez la palme, mais quand vous reviendrez dans l'ombre, gardez bien, prêtresse qui veille au caillou du chemin, de heurter, ne vous courbons pas à son approche, la déesse de pierre au cintre de mon porche. Pour la porte des guerriers. Porte haute, ne crains point l'ombre, laisse ouvert ton battant d'airain dur et ton battant de fer. On a jeté tes clés au fond de la citerne, se maudit à jamais si la peur te referme, et coupe, comme au fil d'un double couperet, le poing de toute main qui te refermerait. Car, sous ta voûte sombre où résonnaient leurs pas, des hommes ont passé qui ne reculent pas, et la victoire prompte et haletante encore, marchait au milieu d'eux, nuant ses ailes d'or, et les guidait du geste calme de son glaive. Et son ardent baiser en pourpre sur leurs lèvres saignait, et l'éclairant rose de leur bouche vibrait, rumeur de cuivre et d'abeilles farouches. Et ivre saint de la guerre aux ruches des armures, allez cueillir la mort sur la fleur des chers murs. Et si vous revenez vers la ville natale, qu'on suive sur mon seuil au marbre de ses dalles, quand ils auront passé, victoire, sous tes ailes, la marque d'un sang clair à leur rouge semelle. Pour la porte des pasteurs. Avec l'aube, l'aurore et le premier soleil, éleveurs de bétail ou trieurs de métail, vous entrerez, poussant en file devant vous, les grands bœufs de labour qui bavent sous les jougs, le bouc noir qui renifle et l'agneau blanc qui bêle. Le laboureur répond au bouvier qui le hèle, et les femmes s'en vont, portant sur leurs épaules des coques d'or enfermées en des cages de saule, et la corbeille ronde où se gonflent les fruits. La faune oscillant heurte le fer qui luit, des bêches, l'aiguillon d'épines noires touche, le foin vert qui se fane entre les dents des fourches. Mais les gestes sont gourds et les faces sont graves, et le pied lent se hâte, alerte, ou, las, s'entrave, scandé selon le pas ou le piétinement.
et la voix enrouée est presque un beuglement. Aigre, dans l'air clair, il chevrotte. Et après, que, venant du pacage ou venant du guéret, la horde agreste, lourde, obèse et bestiale, a passé, sabot dur ou talon qui s'étale, mufle qui mâche, groin qui lappe, dents qui mangent, une senteur d'étable ou des odeurs de grange. De tout ce qui passa végétal et vivant, dur dans le matin clair et pur où le vent fait, entre les clous d'or de mes bâtons de chêne, trembler des brins de paille ou des flocons de laine. Pour la porte des astrologues. Si tu veux consulter le destin, pars dès l'aube. Cache sous ton manteau et cache sous ta robe de vin un hibou noir, Tibille, un hibou blanc. Et tous les deux, un jour impair, d'un pas plus lent, sortez après avoir craché sur un crapaud. Jetez des feuilles d'ache et des feuilles d'ormeau. Toi, dans la source vive, et toi, dans la fontaine. Nul présage n'est vain, nulle preuve n'est vaine, car la rose déjà s'augure à l'églantier. Le lièvre qui, d'un saut, traverse le sentier, la corneille qui jase et les tourneaux qui volent, le trèfle à quatre brins éclos dans l'herbe molle, sont des signes certains où vous connaîtrez mieux l'avenir embusqué, propice ou soucieux. Au détour de la vie, au coin de la route, que si, dans le ciel clair au-delà de ma voûte, assis, toi sur la borne et toi debout au seuil, vous épiez pour y prévoir bonheur ou deuil, destin prompt, sort aventureux, fortune lente, la pluie au ciel d'été des étoiles filantes. Pour la porte des marchands. Sois béni, noir portail, qu'entrant nous saluâmes, les coffres durs pesaient à l'échine des ânes. Nous apportions, pour les étaler dans les cours, ce qu'on taille la nuit, ce qu'on brade le jour, la pendeloque claire et l'étoffe tissée. Le plus vieux d'entre nous tenait un caducé. C'était le maître exact des trocs et des échanges. Et la gourde bossue et les perles étranges se mêlaient dans nos mains poudreuses, et chacun, pourvoyeur de denrées ou marchand de parfums, vidait son étalage et gonflait sa sacoche, car tout acheteur cède au geste qui l'accroche par un pan de la robe et le bout du manteau. Les plus petits grimpaient sur de grands escabeaux, et le plus doucereux, comme le plus retors, le soir, comptait et recomptait ses piles d'or, en partant, et chacun, pour qu'à l'ombre des haies, les détrousseurs d'argent qui guettent les monnaies ne nous attendent point sur la route déserte, aux portes, et pour qu'en Dieu fasse nos pas alertes, chacun, sans regarder celui qui va le suivre, cloue à ton seuil de pierre une pièce de cuivre. Pour la porte des comédiennes.
Le chariot s'arrête à l'angle de mon mur. Le soir est beau, le ciel est bleu, les blés sont mûrs. La nymphe tourne et danse autour de la fontaine. La faune rit, l'été mystérieux ramène à son heure la troupe errante et le vieux char, et celle dont le jeu, par le masque et le phare, mime sur le tréteau posent leurs pieds nus, la fable populaire ou le mythe ingénu, et l'histoire divine, humaine et monstrueuse, qu'au miroir de la source, au fond des grottes creuses, avec leurs bonds, avec leurs cris, avec leurs rires, la dryade argentine et le jaune satyre reprennent d'âge en âge à l'ombre des grands bois. Venez, l'air est propice et la foule est sans voix, et l'attente sourit déjà dans les yeux clairs des enfants et des doux vieillards, et à travers ma porte qui, pour vous, s'ouvrira toute grande, hospitalière et gaie et lourde de guirlandes, je vous vois qui venez, une rose à la main, avec vos manteaux clairs et vos visages peints, toutes, et souriant, avant d'entrer, chacune met le pied sur la borne, et là ce sont cothurnes. Pour la porte des courtisanes. Si tu viens, un matin, rejoindre dans les villes toutes les douces sœurs frivoles et futiles qui vendent leur beauté et donnent leur amour, arrête-toi devant ma porte sans retour, car ces battants sont faits de vitres reflétantes. Regarde-toi venir devant toi, toi que tente, peut-être l'or déjà et le bruit du festin. Toi qui arrives du vaste pays lointain, toi qui souris encore mystérieuse et pure, et rose car l'automne est dans ta chevelure, et les fruits de l'été à tes seins, et la mousse des antres fabuleux éclose à ta peau douce, et dans le pli secret de ta plus tiède chair, la forme des coquilles roses de la mer, et la beauté de l'aube et de l'ombre, et l'odeur des forêts, des jardins, des algues et des fleurs. Arrête-toi avant d'apporter cette aumône, ineffable d'être le printemps et l'automne, à ceux qui vivent loin de l'aube et des moissons. Écoute-moi, tu peux t'en retourner, sinon, entre, et je m'ouvrirai, joyeuse de te voir, pas sérieuse et double à mon double miroir. Pour la porte des voyageurs, toi qui marchas longtemps dans l'ombre, côte à côte avec toi-même, ô cher voyageur, sois mon hôte. Assieds-toi sur ma borne et secoue à mon seuil la poudre de la route où peina ton orgueil. Peut-être, et redeviens celui qui, au départ, souriait d'être jeune et croyait partir tard. Toi qui reviens à l'heure où sortent les colombes. L'aurore douce au toit et douce sur les tombes, et tout matin est bon à qui vécut les soirs.
Oublie avec la route grise et les bois noirs, la ronce âpre, l'ortie et les sombres fontaines, et la cendre des jours qui coulent des mains vaines, et le manteau qui fait ployer l'épaule lourde. Brise les pieux d'épines et rompt aussi la gourde, ou plutôt, revenus de l'ombre où d'autres vont, donne-leur à leur tour la gourde et le bâton, et salue à jamais ceux qui passent là-bas, et qui retrouveront la trace de tes pas sur le gravier du fleuve et le sable des grèves, et que la nuit pour eux en étoiles s'achève, mystérieuse sur la plaine et sur la mer. Car c'est déjà le soir, hélas, quoiqu'il soit clair, encore et tiède encore d'un peu de crépuscule, et dis adieu du seuil aux voyageurs crédules, qui sait craindre le vent et l'ombre et le caillou, part à leur équivoque où pleure le hibou. Pour la porte des mendiants. L'âpre bise nous glace et la neige nous gerce. Notre face ruisselle en larmes sous l'averse, car l'automne et l'hiver sont durs aux mendiants, qu'on voit atterrer sur les routes, apitoyant. En vain celui qui passe et qui hausse l'épaule. L'hirondelle au vol vif de son aile nous frôle. Le chien à bois est mort, la loque et le jarret. On a peur de nous rencontrer dans la forêt. Et cependant nous sommes doux d'avoir souvent écouté dans les vieux roseaux pleurer le vent, et d'avoir vu, hélas, sur le mont et le bois, tant d'aurores, hélas, se lever tant de fois, et tant de lourds soleils s'abîmer dans la mer. La ronce du chemin est dure à notre chair. Jamais pour nous, jamais la pierre acariâtre ne voulut être seule, ne voulut se faire âtre. Car la flamme est de l'or, et nous sommes nus. Tous les malveillants, nous sommes malvenus. Le loquet est rétif et la porte est fermée. Et toi, ville opulente, amoureuse, embaumée, qui t'ouvre pour la courtisane et l'astrologue, tu gardes clos ton mur, et ta poterne érogue, et ton féroce orgueil scelle ta dureté. Sois maudite que j'ai, en m'en allant, jeté contre le noir battant de ta porte d'airain, l'aumône sans pitié de ton morceau de pain. Pour la porte nuptiale, voici l'aube, prends le flambeau de cire peinte qui brûla dans la nuit sur notre double étreinte. Car nous sommes venus hier dans la maison, en cortège et d'après le rite, et le tison a mis le feu à l'âtre et la flamme au flambeau. Et le double avenir, qu'il soit sinistre ou beau, n'a plus pour nous qu'un sort et qu'une destinée. Que la ronce serpente où la rose était née, que pousse la ciguë où fleurissait la rose, l'aube grise a glissé par la porte entreclose. Oh, lève-toi, déjà l'aurore est blanche et pâle, mets ta robe de route et ta bague de pâle, prends ce flambeau, sortons et, s'il ne fait pas jour encore, marchons en nous tenant par la main pour que si ton pas hésite, un autre le soutienne. Ton
remonte 3 fois autour de la vieille fontaine, où cette nymphe dort dans l'onde, toute nue. Et maintenant, puisque la clarté est venue, plonge dans l'eau la cire inutile. Il fait clair. Allons vers la forêt ou allons vers la mer. La porte de la ville ouvre sur le jour pur, et, sous son noir portail pavé de marbre dur, qu'on entende chanter à l'écho qui l'oublie, le pas léger de ceux qui partent vers la vie. Pour la porte mortuaire. Si tu meurs jeune avec l'aurore à ton chevet, rose et grise et pareil à ce que tu rêvais, ton destin nuancé de tristesse et de joie, sois heureux. L'enfant blond et le vieillard qui ploie te suivront, pas à pas et la main dans la main. Quand tu viendras dormir par l'éternel chemin, dans la terre paisible et sous la blanche tombe, ou sur le marbre pur où coule une colombe. Et, sous la porte haute où s'allonge en chantant, le cortège fleuri qui fête le printemps, de la mort apparue au seuil de tes années, le tiède vent d'avril aux couronnes fanées, effeuillera les roses blanches, une à une. Mais, si ta cendre illustre et mûre enfin pour l'urne, doit reposer dans l'ombre et la paix et la gloire, si tu t'en vas tragique et hautain vers l'histoire, dans l'éclair de ton glaive et l'écho de ton nom, vas-y par quelque soir en sang à l'horizon, grande ombre, et vers la nuit, par la porte d'ébène, passe, et que l'âpre vent d'un souffle rauque éteigne, au point nu des porteurs qu'il courbe sous les porches, la lueur des flambeaux et la flamme des torches. Pour la porte des exilés, puisque j'ai vu crouler sous la pioche et la hache ma maison vide, au moins que l'herbe haute cache sa ruine à jamais et son triste décombre. De l'homme que j'étais, je suis devenu l'ombre, et l'injuste colère et la mauvaise haine me montrent l'âpre exil et la route lointaine, du double doigt tendu de leurs 2 mains crispées. Puisqu'on m'interdit la balance et l'épée, je prends le bâton noir et la sandale blanche. Qu'on ne vienne jamais me tirer par la manche, ou par le point usé de mon manteau d'exil. Dieu clément, détournez le mal et le péril de l'ingratité qui me mord au jarret. La ville ne vaut pas la mer et la forêt, et, proscrit vagabond que le vent déracine, j'aurai l'aube charmante et l'aurore divine qui me consoleront de l'ombre où je m'en vais. Et si le sort s'acharne à mon destin mauvais, je pourrai, pour ma bouche amère, sèche et lasse, de cette solitude où mon pas se harasse, cueillir, sans peur, un soir, la jusquiame velue, la noire belladone ou la verte ciguë. Pour la porte sur la mer. Moi, le barreur de poupe et le veilleur de proue,
il connut le soufflet des lames sur ma joue, le vent s'échevelant au travers de l'écume, l'eau claire de l'amphore et la cendre de l'urne, et, clarté silencieuse ou flamme vermeille, la torche qui s'embrase et la lampe qui veille. Le degré du palais et le seuil du décombre, et l'accueil aux yeux d'aube et l'exil aux yeux d'ombre, et l'amour qui sourit et l'amour qui sanglote, et le manteau sans trou que l'âpre vent fait loque, et le fruit mûr saignant et la tête coupée, au geste de la serpe ou au vol de l'épée. Va, vagabond des vents, des routes et des flots, de la course marine ou du choc des galops, moi qui garde toujours le bruit et la rumeur, de la corne du pâtre et du chant du rameur, me voici, revenu des grands pays lointains, de pierre et d'eau, et toujours seul dans mon destin, et nu, debout encore à l'avant de la proue, impétueuse qui dans l'écume s'ébroue. Et j'entrerai brûlé de soleil et de joie, carène qui se cabre et vergue qui s'éploie, avec les grands oiseaux d'or pâle et d'argent clair, j'entrerai par la porte ouverte sur la mer.